Shalom, selamat pagi, berjumpa lagi kita di pagi yang indah ini. Ini semua karena kasih dan anugerah Tuhan. Biarlah kita terus merindukan Tuhan di dalam kehidupan kita. Terlebih lagi kita bertumbuh di dalam firman Tuhan. Mari kita angkatkan penyembahan kita kepadanya seperti rusa rindu sungaimu. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepadamu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Kau segalanya bagiku. Mari kita berdoa. Benar Bapa di sorga, Engkau segalanya bagi kami. Engkau kekuatan kami, Engkau perisai kami. Kepadamu Tuhan kami berserah. Terima kasih Tuhan, di pagi yang indah ini kami berkumpul. Kami mau lebih dalam lagi mengenal-Mu melalui kebenaran firman-Mu. Pimpin kami Tuhan, biarlah kami bertumbuh dewasa di dalam kebenaran-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Renungan pada pagi ini bertema dengan duduk bersama. Di dalam Efesus bab 2 ayat 6. Allah telah membangkitkan kita bersama Kristus Yesus serta mendudukkan kita bersamanya di syurga. Saudara-saudari, surat yang ditulis oleh Rasul Paulus kepada orang-orang yang percaya di Efesus sangat kaya dengan kebenaran yang memberikan pencerahan rohani yang luar biasa tentang siapa diri kita di hadapan Tuhan. Apabila saya membaca surat Efesus ini, saya berasa sangat bersyukur dan hati saya dengan tidak henti-hentinya untuk memuji Tuhan. Kerana betapa baiknya dan luar biasanya kasih karunia-Nya terhadap kita semua. Sejak dari awalnya, Tuhan telah memberkati kita dengan segala berkat rohani di sorga dalam Kristus. Bahkan sebelum dunia dibentuk, Dia telah memilih kita. Dia telah menentukan dari mulanya untuk kita menjadi anak-anak-Nya. Dan Dia mendapat warisan dalam Kristus Yesus. Bukan itu sahaja, bahkan kebenaran hal ini dimeteraikan dengan Roh Kudus yang menjadi jaminan bagi kita. Di dalam Efesus
bab 1 ayat 3 sampai 14. Sekiranya kita baca, kita akan melihat betapa luar biasanya kayanya kasih karunia Allah terhadap kita yang percaya kepadanya. Saudara-saudari, sebagai orang percaya, kita sangat sedar pada hakikat kebenaran kasih karunia Tuhan yang telah melakukan segala-galanya bagi kita supaya kita hidup di dalamnya. Kita yang dahulunya mati oleh kerana dosa-dosa kita dan hidup terpisah daripada Allah, namun kini telah diperdamaikan dengan Allah melalui Kristus. Kita telah dihidupkan, kita telah diselamatkan, kita telah dibangkitkan, dan kita akan duduk bersama dengan Kristus di surga. Ini adalah suatu kebenaran yang sangat luar biasa bagi saya. Ramai daripada kita tahu tentang siapa diri kita di dalam Kristus, yaitu kita telah dihidupkan dan diselamatkan. Ini adalah hal yang sangat luar biasa. Tetapi ramai juga daripada kita tidak berapa sadar hakikat ayat-ayat yang menyatakan bahawa kita juga telah dibangkitkan dan didudukkan bersama Kristus Yesus di surga. Coba berhenti sejenak dan renungkan kata-kata ayat ini. Jika kita benar-benar merenungkan serta menghayati kata-kata dibangkitkan dan didudukkan bersama dengan Kristus di syurga di dalam hidup kita, maka saya rasa kita sebagai orang Kristian benar-benar dapat hidup sebagai orang-orang yang lebih daripada pemenang. Saudara-saudari, apa yang dimaksudkan dengan kata dibangkitkan? Seseorang tidak boleh bangkit kalau dia tidak mati. Betul tak? Dia harus mati dahulu, barulah dia dapat dibangkitkan. Hakikatnya, kita telah mati secara rohani oleh kerana dosa kita. Di dalam Efesus bab 2 ayat 6a. Tetapi Allah telah bangkitkan kita bersama-sama dengan Kristus Yesus. Saudara-saudari, apabila Yesus bangkit daripada kematian, Dia telah membawa kemenangan yang luar biasa yang menaklukkan kuasa dosa, kuasa maut dan kuasa kegelapan syaitan. Di dalam Efesus bab 1 ayat 21. Apabila kita percaya kepada Yesus, maka kita telah dipersatukan dengan Kristus Yesus dan dengan kuasa kebangkitannya. Maka kuasa kebangkitan dan juga kemenangan Kristus Yesus itu juga menjadi milik kita. Dengan itu, apabila kita dibangkitkan dengan Kristus secara rohani, kita dapat hidup yang baru. Kita dapat identiti yang baru, kita dapat harapan yang baru, tujuan yang baru, segala-galanya baru di dalam Kristus, seperti di dalam 2 Korintus bab 5 ayat 17 kata. Saudara-saudari, bagaimanapun dengan kata diduduk bersama dengan Kristus di surga, ini adalah kenyataan yang terlalu luar biasa yang harus kita fahami. Ini adalah kedudukan kita yang sebenar bersama dengan Kristus Yesus. Didudukkan bersama dengan Kristus di surga ini bukan merujukkan kepada apa yang akan terjadi di masa depan selepas itu kita meninggal dunia, tetapi sekarang ini juga. Secara rohani, kita telah didudukkan bersama dengan Kristus di surga. Kita duduk bersama dengannya. Kedudukan atau posisi rohani kita sekarang ialah duduk bersama dengannya di surga. Saudara-saudari, di manakah Kristus berada sekarang? Di dalam Ibrani bab 1 ayat 3b kata, Dia duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Dia duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Maka kita juga berada bersama dengan Dia
di mana dia berada. Jika kita duduk di sebelahnya bersama dengannya, apabila kita masih lagi takut mati, kita masih takut miskin, kita masih takut syaitan, kita masih takut segalanya, saudara-saudari, adakah kita masih lagi mahu memenuhi nafsu ketagihan kita, kecemaran, pencaburan, kebencian, pembalakan, iri hati, marah-marah, prasangka buruk, tamat, pentingkan diri sendiri, memfitnah, gosip, khawatir, ataupun membandingkan diri kita dengan orang lain. Janganlah kita menghina Tuhan kita. Marilah kita menghormati Dia yang telah menduduk kita bersama-sama dengannya dengan sikap yang benar dan murni di hadapannya. Saudara-saudari, coba bayangkan, secara rohani kita sekarang ini, kita sudah duduk bersama dengan Yesus Kristus di surga. Secara fizikalnya, kita hidup dengan kuasa kebangkitan Yesus Kristus, dengan Roh Kudus yang menghidupi kita. Coba kita fahami dan serapkan kebenaran firman Tuhan yang luar biasa ini. Sekiranya kita mengerti dan juga memahami dengan yang benar kebenaran firman Tuhan ini, maka sikap dan perilaku kita sama ada terhadap Tuhan. Diri kita sendiri maupun terhadap orang lain akan jauh berbeza berbanding dengan sikap orang yang tidak mengenal Tuhan. Jadi saudara-saudari, mari kita renungkan dan termuka jati diri kita di dalam Kristus Yesus. Kerana kita telah dibangkitkan dan didudukkan bersama dengannya di syurga. Di dalam Korintus bab 3 ayat 1 hingga 3 kata begini. Jika kamu telah dibangkitkan bersama Kristus, carilah perkara-perkara yang berkaitan dengan syurga. Tempat Kristus duduk di sebelah kanan Allah. Tumpukan pemikiran kepada hal-hal di syurga, bukan hal-hal di bumi. Kerana kamu telah mati dan hidupkan tersembunyi bersama dengan Kristus dalam Allah. Jadi saudara-saudari yang kasih dari Tuhan, biarlah hari ini kita sudah tahu Tuhan Yesus sudah mendudukkan kita bersamanya di surga. Maka hari ini kita haruslah menjadi seorang anak Tuhan. Di dalam pekerjaan, di dalam persekolahan, di dalam keluarga kita, sentiasalah kita duduk bersama dengan Tuhan. Tuhan sentiasa menyertai bersama dengan kita. Saudara-saudari, kiranya Tuhan menyertai dan juga memberkati kita semua dengan rahmat-Nya yang kekal. Amin.